Yes, guys, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tamva nkhani kuza ndi Somaliland. Yeah, nkhani imeneyi ndiyoti ikufunika nthu tikambe tidziwe kuti chikuchitika njani. Anthu ena kudabwa kuti Somaliland is it Somalia kapena chani? Indi panopa Netanyahu wavomereza kuti hata kupanga recognize takuvomereza kuti yes it is to independent countries, sovereign country. Mr. President. Mr. Prime Minister. It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. That's a great moment and great historical day. The big five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement. Komano zimene zikutanthauza chani? Kapena kuti kuseri kwa zimene zikuli chani? Choyambirira Somaliland ndi Somalia kumene. Mamuna vonga tazoti ku Somalia yes, ndi ku Somalia kumene, Somaliland. Komano Somalia ili ndi kagawo kena kamene kumene koko ndiko Somalia komweko anangoti ife tikhala Somaliland, ife tikhala dziko patokha, ifeyo ndithu tikunena kwano kuti ndife independent. Chiwerengero chake nthumbu 2024 ija ndiye kuti chiwerengero chake chinali 4 to 6 million anthu amene chiwerengero chake population ya ku Somaliland. Kacha yake nchimodzimodzi Somalia imene kwamankhula Chisomali, amayankhula Arabic, amayankhula English. Kumene kuti ali ndi parliament, ali ndi zipani zotsutsa, ali ndi boma, ali ndi president. Amasankhanaso bwinobwino. Koma the only thing is ngati international community anthu sanavomereze kuti akulu ili ndi dziko ye. Palibe amene avomereza. Iwo anu akanangozipanga okha kuti ifeyo I think that was 1991 kuti ifeyo basi ndife dziko basi patokha. Nde Somalia yeniyo zilingati kuti Malawi nde gulu lina lake lipange lizipatule tingoleka chigawo china chakeso chizipatule kuti ife tikhala ngati Malawi land. Nde angokhala ngati kuti ikhale ngati kaya ku Lilongwe, kaya ku Nzuzu, kaya ku Bangochi, basi ka district kena kake, ka district kena kake kakhale kuti anene kuti ndife Malawi land. Ndi dziko la Malawi likhano likumenyana kwambiri ndi kamene kaja chifukwa and sitipanga recognize dziko licha ngati kuti as a country. So sovereignty ya Somaliland inali yakhala kuvuta for 30 years, zaka zokwana 30 anthu akhala kupempha kuti akuluakulu tipange recognize chonde chifukwa mupite pa Google Map, mupeza kwanu zoti alemba Somalia kenako Somaliland ipo salembapo yayi chifukwa even pa map palibepo. Komano atha kungojambula kuti ndi akaka ka Somaliland ika. So zakhazi kuchitika zimene zaka zokwana 30 kumamenyana, kumatani, kumalimbana, using diplomatic way ndi Somalia yeniyo komabe sizimathandizabe. Komano funso ndikumati
mwina answer muyipeza kuti chimapangitsa iwowa chiwerengo cha anthu 6 million 7 million kuti ayi basi ife ndi dziko lathu limene tikhala ndi dziko lathu tikhala ndi dziko chimene chipangitsa zimene zinjani. I think panali china chake chimene chimawapusha komano panopa chaonekera tsopano kuti chimapusha ndi chani. Chabwino ndiboma pano even money ndalama ali ndi currency yawo ndithu ndalama yawo ngati mwa dziko chabati international chabati UN sinavomerezo za iwo za Somaliland. Chabwino chimene chinachitika tsopano nchonena kuti Somalia ukuku kuli ndithu yukathera ku Indian Ocean, nyanja ija, right? Nyanja ija Indian Ocean. So tikakhota sono mbali imene kuli Somaliland mbali imene mapo ndikupatsani mapo like mutakuona mapo bwino. So mbali imene kuli Somaliland mupeza kuona kuti mphepete makemo muli Eden Gulf, right? Kutsidya kwenako kuli Yemen, kukundu ku Africa koma kwenako after nyanja ndi imene yangokhala ngati boundary malire akewa kwenako kuli dziko ngati la Yemen, right? Kuli Yemen basi kuli maiko ena ku Middle East kumene kusopano. So nyanja imeneyi it is very crucial kabati it is very important kwambiri nyanja imeneyi chifukwa munyanja mmene mumo ndi mmene tsopano mumakhala ajina Houthis aja nangasi ku Yemen ndoti kukhala ngati kuside ku Somaliland pakatipa pali nyanja pamene pamadutsa ma steamer akupita ku Israel amene amaphunzitsidwa nthawi zonse ndi njani ndi ma Houthis. So actually dziko la Israel lakhala loyambirira kuyimba phone kuti Mr. President ife tikupanga recognize tipanga chanchana zambiri tigwirizana mzambiri kuti iniyo mukhale takuvomerezani ifeyo kuti ndinu dziko panoka. Why Israel yapanga zimene zizi? I'll tell you. Anaufusa a Somaliland kuti kodi ifeyo titati tikhale dziko loyambirira kukuvomerezani inuyo kuti ndinu dziko paloka. Mutipatsako base mwanumo mudziko mwanu mutipatsako base mwanumo kuti tibwerese asilikali athu akabwera mu Somaliland iwo wande kuti azipanga monitor kapoti azilimbana ndi ma Houthis uku side inayi. Timvana tubwino pofa kuti Netanyahu zimene wangopanga yayi. pali price to pay, right? Chabwino. So ma Israeli abwera ku Somaliland okay angokamba pa video paja angokamba zokhuzana ndi agriculture za science chanchana kuti tikhale kuthandizana izi ndezi komano kuchipinda kuseri kwa makarani kuli agwirizana nkhani yokhuzana ndi kubweretsa base kapena asilikali mu dziko limene lili la Somaliland. Akabweretsa base imene iyi ndi kuti azikhala awawa asilikali awawa akulimbana tsopano ndi ma Houthis ndi azikhala kuteteza ma steamer awo aja. Ma Houthis akhala kuphwanya ma steamers aja iwowo popanga claim kuti ifeyo tili pamodzi ndi ma Palestina chifukwa iniyo ma steamer kumadusa apa amene mulazida amene mulazichani zokaphera anthu osalakwa uko ku Gaza. So ifeyo ndi amene tizaphulitsa anthu amene akudutsa pati akudutsa apa tsopano. So actually nkhaniyo ndi mmene ilili. That's why maiko ena apanga condemn kuti Israel makamaka especially maiko achi Arab kuti Israel simunapanga zabwino popanga kadziko kamene kakavomereza kuti ndi kadziko. For it's like Malawi ndili kulilongwe chakwasanduka Malawi land kuti ndi dziko palokha nditayika kuli president umene kuchako then kupeza kuti kwina koseku kukhale Malawi koma kuliyo kukhale Malawi land koma ikhaso dziko palokhaso likhaso ndi ma MP likhaso ndi parliament likhaso ndi president likhaso ndi ndandani ABCD ikhaso ndi currency yawo. Zimene zopangisa tsopano kuti pakhale kugawikana komanso nkhondo ija ichuluka. I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies, all world leaders, distinguished delegates, partners, all Somalilanders. Today,
I address you at a moment of historic so pano masomalia eni wadziko la Somalia lenileni lina kuti ifeyo sitigiva koma tipanga fight diplomatically like apetsa mapepala ku UN chanchani kuti mwaonawa makaona kadziko akachanchane chifukwa zimene yapanga Israel ndipo is like so pano akapasa mphamvu kadziko kaja pamene Israel ikufuna ipangeso zawo iliso ndi ma interest ilizopeza zawo mmene muchamo pamata mfaneti nkhani okhuza ndi ku Somaliland. Yeah, that's why mmaona zoti kunali kunyadira ena ndithu ayamba kuvala kale ma mbendera ziwiri zina za ku Palestina zina za ku Somaliland basikenako kumayendayenda chanting mu ma street kuti bla bla fema kuti komabe pamezerero still ngati dziko lapansi silinavomerezebe kuti iyi ndi Somaliland ndi sovereign country sinavomerezebe koma ma Americans komanso Israel akufuna zoti Somaliland basi pamene asinthana kuti okay zikhacho nchocho lingo choti nawonso adzabwereso kanako adzaponyetso pano adzagwisa ntchito malo awo poponya mabomba polimbana ndi ma Houthis. Koma the question still remains funso likhalabe ndilona kuti ma Houthis pasopano it's like apeza ndani wanyuwani, right? Apeza ndani wanyuwani lakini ndisija linalo so it's like Tanzania ndi Malawi pakaliwa pali nyanja ndetapeza zoti ku Tanzania kuja abweretsa agwirizana ndi kagulu kena kake amene agwirizana ndi Israeli kuti Israeli ibweretsa asilikali mu Tanzania kuti azilimbana ndi ife tsopano aku Malawi. That means Tanzania ikhalanso target nayo payokha kumafunso ndikumati Somaliland anthu okwana 7 million 6-7 million adzakwanitsa zimene zizabwere ku Yemen ku Mahouthis adzakwanitsa kuzipanga handle ma Israel wasazawasiya. So that's the question kuti zimene aziyambazo I don't know ngati kwinako azazimalize. So panopa nkhani ndi mmene lilimo apa talowa deep tsopano mmene zinthu zilili and yeah so inu maganizo anu kandi otani pa nkhani imeneyi komano zimene zilipo dziko olopamapo palibe dziko lonse lapansi silinavomere kuti akulu ndinu dziko panokha ngakhale kuti iwo amapangabe zaokha chifukwa amamanidwa zinthu zambiri ngati dziko. You understand what I mean? Amamanidwa zambiri ngati dziko chifukwa anthu sakwadziwa kuti ndi dziko. Tipeza kuti kuliyongwe kakunzuzu kakuti angoti angaife basi ndi dziko palokha koma anthu sakwadziwa kuti ndi dziko. Ndoti that means interaction kama kugwira nawo ntchito kuzimavuta kumene ngasi palibe diplomatic ways imene mungagwizana wanthu acha. So yeah, that's it. So mukamamva nkhani okhuza ndi Somaliland ndi mmene zilimo takambirana kumene mapezekera chilichonse. So guys, thank you so much. Zina zoti zikuwuzani Malawian Cameras.